Kecengsi kardom kadukawe karbitish 2.0 YouTube channel long kilangara do ana fans tame lapen pini la so video long nali tumpa na ki 1p matena ke than ponji la bangke ADRE grade 3 lapen grade 4 lapen Assam Police la non puthot Voreng Avarsai peklang ponik po la si kumantu arni si ka peklang ponjima la so ada puthak pini nali tuma pan la so video long nang than pechini ponik po jong sinali tum la so YouTube channel subscribe pelang pute subscribe ikon lapen video nali tum share ponikon ande non pathek pen ADRE lapen la Assam Police Voreng Avarsai Akimi kumantu arni si ka peklang ponjima la so puthak lang polonang lapen chethan polonang Tangde non chethan polona komantuar ni si labang so ADRE lapen SLPRB Voreng Avarsai puthot Akimi dak kapiklang pon tujima la so puthak etithini alam chethan polona na sikadu kawe na nili YouTube channel subscriber teman tanali tum arjoigon lapen pining stame penangan ili karbeng long pen stame kelong abang dolo grade 3 punon grade 4 punon police along punon penangan Voreng Avarsai chepalong dolo Nasi morning stame lason thak lapena ke ong kapilong je fansi ilitum kadu kavistame bori dunang po bori nang po lapenon Akimi afan labang kenalitum ke apply je afan ready bom tamelo Asilason lo, we have some great news for all job seekers in Assam. The Assam Direct Recruitment, ADRE and State Level Police Recruitment Board (SLPRB) are now expected to release new recruitment notification in November 2025. If you have been waiting for government job opportunities, this is the right time to start preparing. The upcoming recruitment may include grade 3, grade 4 and police department posts, offering a great chance to secure a stable government job. La sila pulo la tuning ke Klang Voreng Avarsai la ADRE lapen SLPRB lata result piponik thalo lapen penangan long don lo lapen non puthot non Akimi aphan government hin pen stami ala non kiwangji November last week mulam Akimi apartment notification dak paklang pontupo lapen kon an tong apu sabi vacancies kipi ponji ne labang ke non pathik pon pelang sitami November last week molam November achiklo kijut molam bangke labang so ADRE mate SLPRB hin penstami Voreng Avarsai anotis labang ke paklang ponik po na sinali tum jong si ADRE lapen SLPRB lai Voreng Avarsai chepalong dun jiba jogdun example te non penang tum dokumen samukha kachethik nangji labang ke kinang sotlo lanar ji dingdelo apply stami cheng tulepo lapen documents labang ke copy piason si kinang jima protang te kicheng si educational certificate lo lapen ID proofs lapen caste certificate lapen employment exchange registration lahaina litum advance pen chethik lap nangpo lapen educational certificate along pen lapen kaprek ID proof along jong se amen chingbar bidet flotang te educational certificate correction ji afan labang ke reading chat ji sitami ID proof correction ji lason Aadhar card punon pan card punon voter ID punon lahai correction ji afan labang ke lana por nangoe asinali tum prabjin pen jong sinali tum komani educational certificate pen kaprek documents along nang litum amen chingbar bedet pulte prabjin pen nang litum correction ikon lason taksi employment exchange kabilang atum stami nang litum la employment exchange bang apply ikon non pen le apply stami chokji lapen hala renew nengji ningkan hini ningkan thom aprang atum ka apply tang atum do pulte nang litum stami renew adet nang lo pulutang ti renew bom ta melo jolalo lapen official update na litum kilong versi ba karjilong versi apa na litum lahinia website long pen stami long ponik po isi bangke assam.gov.in la bangke ADRE updates long ponik po la pen police mate SLPRB Voreng Avarsai update la bangke SLPRB Assam.in la bang so website long dam lo putin na litum details so dak tek pon long ekpo lapen so YouTube channel stami nali tum subscribe rilang pute subscribe ikon lalo pute nali tum update bangke long ponik po lapen nali tum dak technology keep checking the official notification and do not miss any update. Stay connect with our channel page for all the latest information, step by step application guides and important alerts. Nali tum
official notification kilong versi aphan nalitum labang so YouTube channel kalite Facebook page tami nalitum subscribe ikon lapen latest update nalitum mat latest informations tami long pon igwar po lapen ke planning ji step by step so guides tami nilihin pes tami un an bangke nalitum pan nampik lang ponik po so get ready for prepare well and do not miss this opportunity. Your hard work today can be success story tomorrow labangke nalitum maning dakchibi kan so hormu bangke la silap lason lo non la ADRE lapen SLPRB Voreng Avarsai puthala notification kapiklang ponji labang ke non kiwangji November ki jutsi achiklo molom si Akimi bangke paklang poniko lapen koso se ka apply ning jima ka apply hut kopia process ma ko ana fee sipi nang jima ka char liang deng ko an senang jima lapen grade 3 along ko ana post sidoma grade 4 along ko ana post sidoma police department along SI lapen UB AB lason to alai long ta kon ana post vacancy siki pipon ma lai details tamina litum la so YouTube channel long tek pon long ek pola pen documents amukha la bangke na litum ajat ma tha thepin pen documents bangke na litum cheri di paprangon documents bangke kenang sot lo la bangke angton documents no si choklim lo pulde nang litum apply lo te choklo mo long lo pulde the documents verification je aphan bangke joy kepo la se nang litum so YouTube channel tami subscribe ikon lapen videos tami nalitum share por ikon karbiang loras tami like nang lapen pachinik nang la sipini update nalitum phan nang kiwan pila bang kila ancol la do me thagme kadu kawe karbitish 2.0 YouTube channel long kila radu ana fans tami nilin pen kardom